La poésie est une architecture de la pensée, un luxe de l'esprit, art, littérature, création, intelligence augmentée. Bienvenue dans l'univers de l'art total. Ici, la poésie n'est pas seulement une écriture, elle est une architecture de la pensée, un luxe de l'esprit et une invitation à élargir le champ du possible. Je suis Germain Issessa Tossa. Je vous invite à écouter la voix des mots. Je vais vous lire le poème L'amour couvre toutes les fautes. Poème de la logique et éthique. Poème tiré du recueil de poèmes Le Code social et sociétal, publié le 18 août 2019 par moi-même. Lecture. L'amour couvre toutes les fautes. Poème de la logique et éthique. L'amour couvre toutes les fautes. Longtemps, amour était associé à la sexualité et la bonté. Nous employons tous ces mots à usage romantique, théologique, philosophique, pédagogique, psychologique, juridique, scientifique et mythologique. Mais en réalité, l'amour est un vide immense qui doit être complété par la couverture de toutes les fautes, par ce vide immense. L'amour couvre toutes les fautes. Porter l'amour en soi stipule d'intégrer l'ordre du vide. Nous sollicitons constamment ces mots dans nos vies et sociétés. Mais l'immensité du vide s'accroît sans cesse. C'est là réside l'amour à partir du moment où l'on accepte que ce vide restera toujours si vaste que toute l'humanité. En ce moment-là, l'on tombe amoureux.
amoureuse et l'on part et l'on porte l'amour en soi, car nous sommes qu'une particule et molécule dans le vide illimité. L'amour couvre toutes les fautes. C'est comprendre que l'autrui est un vide incomplet. Mais le fait de vouloir les compléter, l'on tombe dans les jugements et l'on bascule dans les traitements. C'est là où commence la différence des fautes et des erreurs. Puisque le vide est immense, qu'aucune particule ou molécule ne peut compléter l'autre, puisqu'elles ont toutes besoin d'un vaste vide pour cohabiter. C'est ce que l'on appelle en harmonie ou amour si bien. L'amour couvre toutes les fautes. C'est déposséder l'autrui dans l'ordre du vide en soi. Cette dépossession relève et pousse en soi le magnétisme du centre gravitationnel de ce vide immense jusqu'à la résultante de la patience et de la tolérance pour la rencontre des particules ou les molécules entre elles par les effets aléatoires des parcours. C'est ça, le vrai amour, puisqu'il n'y en a plus d'attente, ni les collisions, point l'étouffement, car le vide est très grand entre les particules ou les molécules ou les humains. C'est ça l'effet du coup de foudre. Si vous voulez, c'est ça le phénomène du coup de foudre en amour. Si une œuvre d'art ou œuvre littéraire sur une femme, sur un homme, sur un parfum, sur une mode, sur un projet, sur une chanson, sur tout. L'amour couvre toutes les fautes. C'est déposséder l'autrui dans l'ordre du vide en soi. Cette dépossession relève et pousse en soi le magnétisme du centre gravitationnel de ce vide immense jusqu'à la résultante de la patience et de la tolérance pour la rencontre des particules ou molécules entre elles par les effets aléatoires des parcours. C'est ça le vrai amour, puisqu'il n'y a plus d'attente, ni les collisions, point l'étouffement, car le vide est très grand entre les particules ou les molécules ou les humains. C'est ça l'effet du coup de foudre. Si vous voulez, c'est ça le phénomène du coup de foudre en amour sur une œuvre d'art
ou sur une œuvre littéraire, ou sur une femme, ou sur un homme, ou sur un parfum, ou sur une mode, ou sur un projet, ou sur une chanson, ou sur tout. L'amour couvre toutes les fautes. Ce vide immense est idem à l'inconscience ou conscience. Cette rédaction du vide immense à l'inconscience et à la conscience donne vie à la particule et molécule. C'est là où l'humain peut comprendre maintenant le parcours de ce vide immense, puisque sa taille est irréductiblement. L'on parle en ces moments-là de la connaissance du bien et du mal. Puisque l'immensité du vide est fractionnée en neurones. S'il faut comparer le mal dans les neurones aux attentes, collision et étouffement dans le vide immense, l'on dira c'est pareil, sauf que ce sont les dimensions des fractions qui ont changé. Si l'on apprend l'hypothèse du vrai amour, puisqu'il n'y a plus d'attente, ni de collision, point l'étouffement dans le vide immense. Donc, l'on dira pareil que dans les neurones, il n'y a plus d'attente, ni les collisions, point l'étouffement, guère le mal. L'amour couvre toutes les fautes. L'absence du mal dans les neurones est appelée amour pur. C'est ce qui fait la magie et l'alchimie d'une rencontre entre deux personnes, par exemple, ou de la cohabitation de plusieurs personnes en harmonie. Maîtriser ces phénomènes, c'est comprendre la définition du vrai amour puriste et simple. En définitive, c'est ça aimer. L'amour couvre toutes les fautes. C'est reconnaître le vide immense en soi et à l'autre. L'amour couvre toutes les fautes. C'est reconnaître le vide immense en soi et à l'autrui. L'amour couvre toutes les fautes, c'est reconnaître le vide immense en soi et à l'autrui. Fin de lecture. Vous venez de partager un instant de poésie. Que ces mots prolongent leur résonance en vous, nourrissent votre imaginaire et accompagnent votre réflexion. Merci de votre présence. C'était une lecture de poésie signée Germain Issessa Tossa. L'élégance véritable est celle de l'esprit. La poésie
est une architecture de la pensée, un luxe de l'esprit.